Hi, ekj sie John Petersch. Ekj frei mie aul sea, om disen Video to moaken, oba ieescht well ekj die vondoag froagen, aus du west bäden fa mie, daut ekj dise Oabeit kaun wieda doonen, om dise Videos moaken. Un wan du noch nich best subscribed aun mien YouTube, dan well ekj die froagen, aus du west aun mien YouTube subscribed, daut wudd mie sea freien. Ooda lot mie wellich een Kommentar unja däm Video, ooda schriew mie wellich aun WhatsApp. Mie es een Dinkj wichtich jeworden, un ver ekj daut vetalen well, well ekj die eene Froag stalen. Wurscht du dien Noba ooda dän Näakjsten halpen, wan dän sien Hus brennt un doa noch Menschen bennen wudden sennen? Ekj jleew, de Auntwuat es sea kloa. Wie wudden ons aulamäajlichste proowen to doonen, om daut wie dän Mensch ut daut Fia wudden kjennen rutraden. Un weetst waut? Een Deel Menschen äare Hiesa, dee brennen aul, un doa sent Menschen bennen. Waut ekj met dit proow to sajen, doa sent een Deel Menschen, waut doa Jesus fält, waut doa nich disen Jesus han, waut ekj un du han. Ekj well die noch eene Froag stalen. Woo kjeem daut, daut du disen Jesus aunnämen deetst? Sea mäajlich, daut kaun derch eene aundre Persoon sien Zeichnis sennen. Wan du disen Jesus hast aunjenomen un du best Gott sien Kjint, dan well ekj to die sajen, du sust onbedinjt dien Zeichnis dän Näakjsten metdeelen. Un waut Jesus en dien Läwen haft kunt doonen. Wan du hast derch eene aundre Persoon sien Zeichnis dien Läwen kunt aundreien, dan kaun sea mäajlich dien Zeichnis fa eene aundre Persoon uk halpen. Daut sajcht en Matäus 5, Varsch 14: Jie sent daut Licht fa dise Welt. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp däm Boajch licht. Kjeen Mensch stekjt eene Laump aun un bestalt dee unja eenen Ama. Dee woat doch opp eenen Laumpenhoola jestalt, daut doa fa aulem Licht es. Soo lot uk jun Licht fa de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Du sajchst veleicht, du hast soon Deel beläft, soon Schlajchtet, daut dän Näakjsten metdeelen? Dan saj ekj to die, krakjt dän Näakjsten jrod fält dien Zeichnis. Wan wie ons Licht nich unjastaupen, wan wie daut dachen loten, ekj un du sent daut Licht fa dise Welt. Un wan wie daut loten dachen, soo daut fa aulem Licht es. Lukas 21, Varsch 13: Oba daut woat eene Jeläajenheit sennen, dien Zeichnis to jäwen. Soo, ekj well sajen, doo daut. Daut kaun dän Näakjsten halpen. Wan du hast Jesus aunjenomen, dan hast du een Zeichnis. Wuarom wurscht du daut nich wellen metdeelen? Johanes 7, Varsch 38: Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen. Wow, es daut nich wundascheen? Ekj mucht hia met junt toop een Video kjikjen. Ekj woa dän Varsch noch eemol läsen. Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen. Wan wie disen Varsch utläwen, wan wie daut woaren, dan woat de gaunze Welt een Unjascheet moaken. Wan wie disen läwendjen Wotastroom derch ons schälen loten. Un wan wie dän Näakjsten ut daut Fia rutraden, wan du opp eemol beschließt, een Zeichnis to jäwen, fa Gott to Iea, ekj halp die wellich met daut, waut du doa kaust doonen. Schriew mie aun dit Numma, waut du hia woascht seenen, dan well ekj met die en Kontakt sennen, om die to halpen. Dankscheen fa disen Video derchkjikjen. Ekj wudd die froagen, aus du disen Video west wieda scheeren, soo daut mea Menschen dän kjennen seenen. Dankscheen. Ekj wensch die eenen scheenen Dach wieda. Gott säajen die.